Ngolu 2024 bosor sok picnic dokapé, khana dokapé gídung silo. Ngolukké ané so. Supak ngolukké Brahmaputra ané télé. Baki odokké kapé kapé idakji ngoluk donam sém, appíngé kabilulang ngolu Mímbír yamé gídung, appíng paga. Idapé ilu, télé oying apiném pa ilu. Baki odokké mímbír kídídé bélé sotak ladung. Léngkan bipé katíla dung. Ngolu 1 January émna ai kangkan ngolu dobokka gídung ido Brahmaputra rui so. Kangkanopé. Ngolu sékom sin gemun pamusun kamapé. Ngolu kangkanopé. Pattoni ngolukké okai migompé gídung. Suk bikuna migompé gídung. Odokké ngolukké kangkanopé. Ngolukké appíngé isam nyikasé appíng démpé aidak. Kangkanpé kapodak. Odokké Mímbír yamépé ngoluk solere solitake. Koné képa ngoluk agom manidak. Odok légang ngolu. Édém ngolu aipé mépolíkdak. Happy New Year, Come on, come on. Romesh भाई, रमेश भाई, इधर आओ, सेल्फी ले लो। बादल बरसा बिजुली, सावन को पानी, चिसो चिसो मौसम छ, तातो जवानी। हे मुटु मेरो सुत्न थाल्यो नि, ज्यान मेरो सुत्न थाल्यो नि, के होला? Odokké ngo so mímbír kangkanopé khana dobopé émna so Brahmaputra so télém tolito. Ané dé. Ané dé ingkídíng odokké ngolu, jitu ngoluk migomé Dekha Borra émpé luyisugela ngolu konéngém gíbol gíta. Odokké su ngolukké ire so eldung ngo ingém képol dung su aja biji gamna. Odokké énsek na dopon migom dídé. Baru idung. Odokké suk akou bím transfer gela. Bíkké okai dé pur karo. Odokké miyat dé pura, su akou anu migom ko ngolukém pakitungku migom dé énse dé beli bele dung. Odok idé hol. Ngo dé majot dé kundare dung. Odok idé. Tatkalo. Oloké kabek kuma. के होला भन न मायाको औखती, ए मायाको औखती। चिसो चिसो मौसम छ, तातो जवानी। हे मुटु मेरो दुख्न थाल्यो नि, ज्यान मेरो सुक्न थाल्यो नि, के होला भन न, मायाको औखती, मायाको औखती। ज्यान मेरो सुक्न थाल्यो नि। Come on, come on. Apin pelét démpé kabék dupa, guys. Hi, ngolu January mana:dung. Hi, ngolu atiném dodung. Happy New Year, notun bosor. Sila kanangém dala airupa ma:padung ngolu sila asise. Baki nolu 2023 mégéla 24 so kapé kapé iran bar apun lukítoka. 2024 so apun kapé airang né? Hey guys, supak ngolu télé Kanada kodo tél kéík té kuai. Tolokké gísalangkula idopé písarung kubong. So ngolu gíku pomnyirubo na. Ngolukké time-o hoise jothesto. Doné pagale kéí kéíl gídak kubong. আপোনালোকে চাইছে চাগে। Odokké ngolu supak gari lo sai kubong. Ngolukké jihetu neki besi ko tani kamang, abamang. Gari etangko ide. Odokké etangko bulu sa, bulu dung. Bulu kempuk ba. Bulu. Sonic gari ém bomtak, odokké ngolu gíye kubong. Baki video ma aru bitila doye, video ém kalang, subscribe bilang, like bilang, odokké comment ako, aina maimang ko, bibila bongka. Isina hai.